Si to'nn konekte twa azordi, sa mesaz la zis pou twa. Later ek so dimoun pe soupir apre lape. Enn lape ki zis kikenn ki port sa nom la kapav done. Dan Ezai sapit 9 verse 5, li dir nou ki enn zanfan pou et done, finn et done, souverennte lemond pou repoz lor li. E so nom, se ki? Se Admirab, Konseye, Die Toupwisan, Per Eternel, me sirtou le Prins de Lape. Azordi, sa Prins la, li pe vinn a nou rankont, afin ki nou donn li lapermision pou akord nou sa lape la. Nou Bondie, nou Papa, nou remersie twa pou lape ki to akord nou. Nou pe ouver nou leker afin ki to kav ranpli nou de set pe, afin ki nou kav fer fas a se mond trouble. Gard nou dan set pe, nou priye twa dan le nom de Zezi. Amen.